M'arregodo benissimu. Sa primu 'ia in su mese 'e arbili iant bombardau a Portu e nosu fustis cun su bestiamini in cea, però deu fui in bidda, ca iant bombardau duas bias a distanzia de pagu tempus. Sa segundu 'ia iant bombardau a Portu e fustis cun su bestiamini po s'essia in su binticincu più o meno su binticincu 'e maju, cun su bestiamini in Santu Vissente e furint totus abinocolando ca s'intendiat su su movimentu a bidda de de is bombas e de s'isparu e abinocolant sa genti po biri totu su movimentu, ma solu furint aillargu. Candu furint 'ennius iant iant fatu dannu in cussu periodu purtroppo e nosu nosu biaus de de lontanu intendiaus e atera cosa ite podiaus fai. Fustis in olla in Santu Vissente, infati nos iant consigiau ca fustis piciocheddos a marolla, candu bieis colai un'aereu corcaiosì in terra in modu chi no chi non bos biant. In Utara nosu puru, teneus sa parti a fiancu 'e sa tanca e nosu comente ca ddoi at concalli ddu teniat no, e nosu nci mocaus aintru 'e cussus concalli candu intendeus cussus aereus colandi. E una 'etanta una bombarolla De cussu m'arregodu 'eni. Tando sa vicina sa vicina Pirdesu de su terrenu nostru balla tando in cussu periodu non ddu calant mamma e tziedda mia ca funt sempre andende e benendo. Deu m'arregodu poita colant is aerus colant a Nolli colant, cumenti calant, cumenti 'etant is bombas, e si nc'era s'abba Cumenti buffulat s'abba a pitzu. Iat passau tres aereus, iant 'etau una pariga 'e bombas, funt passaus bascius bascius, nca furint aereus inglesus andandurusindi e iant sboidau custa custas bombas. E nd'iaus pigau allegas cun calicunu che ddu iant mortu dexesseti personas in duas vias chi ant bombardau, a chini no acodiat a chini no acodiat si nd'andai. E fut a bessiri da sole in sole, irgelau su sole depiat essi donniunu in domu sua Nudda scurigau non depiat rientrare nudda e nos iant obligau a ponni peri is lampadinas blu aintru po non bessiri, sigomente tantu is fentanas a bias non furint totu beni fatas e podiat bessiri sa luxi, po custas lampadinas blu non bessiat sa luxi a foras po non bombardari a però non nd'eus tentu cosas in custas biddas.